shuffling, shuffling. Come da tocca picchita va bene. Si tu la parla miezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna. Come da bene in cave I love you. Faccio un mai che ma non so che fai mai fa male schifo. Fammi con mai sono non e passa con le spalle. Le loma tua ma le gioia in acqua poi va o ma ne so. Le cago che le olenghe ai che sono fu ma lo loina. Au so amore. Shuffling. DJ. Yeah.
DJ. shuffling, shuffling. By
wasa lota papau ta una sau mai le mea mamau Shuffling. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Aina o tutu lea Suwaiwa o ma o senea Te ifo itama loa A o tutu o la tota tolua Lea iso fa aloha Aiwa ifo I ile masu Ai lai su e lo toanua Ai ua fai una ale lo o matu Wa esi mamai I beselea Wa esi mamai I beselea Te siva ta milo Te siva mai ifo Isa ona e pa I le tino Wa esi mamai I beselea Wa esi mamai I beselea Te siva ta milo Te siva mai ifo Isa ona e pa I le tino Taraflava o David Tua le nei o e whaafonga mai pēi le Radio Samoa tesi lima I Batolu Amo Samoa I le manuia le nei aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Ua iai awanoa e le aise tutongi, moso e su enga o le kānesa o le tau fali. Mo ila atou ua ono sifulu I le fitu wha tau sanga o le soifua. E ta ilua tau sanga malafo atu I lau pusa meli le pusa. Olo o iai vaenga I whaatino ai le nei siaki. E whaingo fie le siaki. Ma e te whai ala vai oe I lo mauta. O le nei siaki. E mawhai o na vawe I loa ai le kānesa o le tau fale. Ao e le ia afia I ona aunga. A mawaloa lau pusa e whai ai lau siaki. Whai loa. E ono la vea I ai lo soifua. Mo nisi fautuanga. Tala noa atu I lau fomai. Avia maua sosa Omega ka Dianga loi moa Omega ka Tabale tau mo fie Omega ka Fili mai loi le Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai manukau ne Omega ka Umalole keisi le Omega ka Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te fio mai ai I le Shine Dental ai e ia inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se furulua I le se furuwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo e whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 5 Great South Road Manukau pe bala
au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. O le temele tole mai le ua toi luas minute o na talo le tulai fitu. Tale tulai fitu o minatu muli o tātou tala e pēnu whaponga i le sol mano tātou tunu. Wena te poi leo tala le tau wa i tātou wha silanga i pia angamana la panga pa tonga e kane sia manu. O ni ngalo apar fitu tala le tātou leino si fia mano tātou tunu. Tōru fitu ta si lima i vatolo i numera o aso i pua mano tātou tunu. Tātou i meli on air at radiosamoa.co.nz. Ia le apia polinga malunga le YouTube teno whamanoa. Whai mani mai no sāpea apar fitu. Au e ka moe mai. Te le amanoa. Kwa ke le amanoa i oi. Whamneo a soifua. Ia na whangasoro po leo tātou porklame. Toi wai po enai pāsi silanga. Ia mnese o tātou porklame whangasolo. E mai se lava o tātou musika soifloi. Ia ona taunungai po leo tau tua le nei po. O le pōna stofi la solusu lua o kuso lua o lua wha. So pa manamanono tātou ri o Yesu ke riso. Le nganga whaano alo e whoropan whatano whātuai. Pa ia maulunga no tātou tuno. Ia alo pa penāno whaaponga mai. Ia me sfo tonu iao toro nei. Mauta malawa tu asinsina. Ia alo pa penālama ona. Pa ia o lau tāpo inga. Lau whengāna menga stofi a le atua. Polo le tāna lei. Ia le auso tuli o lātou whāsalanga. Ia pāpina fo i. Ia anum whanau le ngate lea. O le whātautolia i ngā se ngase o le tino le mano le atunu. So se mauta ngā se ngase mauta malawa. Ia whātaro pātu i le nganga whaano alo. Ne fiapi tā lofa lama. Ma lor folau. Pāptai le atua. Lana pura pā soifua. Tō soifua leo teito. Leo tātoi māputai lungo. Peau mga ngolo ea. I le tautua whau wawa le Radio Samoa su lima iwa toru a mo. Mālole pale sa pitai tunga po i te amngā nuenga o la singa o le ne yaso le urufafo ma le urufale. Ianum whanau ia onga mga nuenga. Ia me se lama le atoro tātou tunu leo whangā nuenga Sofi. Ia lo pa penānu whanau no manu o wasa mo mo atai au. Awani tia me umai le lofa marang lelo tātou tua olon vi inga e po iatu. Ia te ia matu mau atu nei masa umai le noa. Ole tātou por kalim pangasolo le nā mōr si fil maro tātou tunu ne fiafi. Ia ngona lama le nganga whaapatai whenai poi. Ia marapatalinga whaasala whai se manu po le linga ia Pongomua se manu Francisione. Ia ma le uso ia Isaac. Ia ma anor tautua tunu. Le po mai ala la tautua. Wha moi le lofo le li. Mua le so tai au. Ia toi tali mai po la tautua. Pea te sai marapa moi tō whiei no iai. Ia la tō ona tātou whiei no ai fōi. Ia ma tātou maputa. Se ia pa i po stai mane fiafi. Ia musika so whiwhilai lama nai minute. Se i mama ai lungo le awala po le a se pisi o lo o iai le taimi nei. Ia mai se o le nā ua si le whil mano le tātou tunu. Ia taimi te alwatu ai lungo le awala o le tai au. Le ori o le fiafi. No whare sātu ia ma ka po i mai na o ka whaonga, ia me se usunga pon sa o i sio matonu pele sa tu i mura flufi, ia toi patano vatu, ia te o tro, me se sunga to ina, ia taise, ia po mara to ia tapisa, e paka sa i sa tu i mura flufi, e me se o lupe whaanele, o tātou tono, le atoro tātou tono papatai, mau ha manoa malau lau leo saunia, le ni u tātou whero, e leo toi tali umbali munia, ia ora vi inga fo i le tua, musika, se floi le fiafi, ia me se la tau fi am ngan wenga, ia la tau fua ngai atu fi am ngan wenga, tu a lalo pe le Radio Samoa, au ale wha nga inga telefoni, ai pulu al kamalo matua, lo fai talia nga mai tsoi fua mauna i teito, ale fau tuanga, nei lava le, fai manie, ta tia lau telefoni, whaano tia loi mauta malawa, sa loko po ato a tari telefoni, a ngau whaano tia usaunga le mua, e tā ua tele le mua le pasia moni. E ropo ena sauru kamakau.
Ai mai anu le pouka whaasa inga re e, kau kia. So o la langi laku le atu Pasifika. O le lor me la whai, o le ase bai fo. Nā re tātou ta tānoa, tu atu le atu e mwhai meo. O le nā, anga e tu mauta malawa sa o le mule fiafi ia, whamnia le rei. Io e, puli mai loa rau tua. So le, o ko le ropa rani me la whai. Lo po ia lan tolo e mai no le apte po linga me dia pa moana ma no la pa tai e va me la mua e a pa pena po ia Peter Sellers mai Adelaide e Australia mra inga pa tuso pa pena po ia po ngai Luisa tu vra tu lo te la tu kisa so fa mai lan tolo la papa ya ma la to uma la po ma puta ma nei te mi no le apte po linga ma lungo le YouTube channel lo pa te
malo usista se awale pai mea ika ku mai lunga e pai lau siva Papa ku I mai le musika excessiva mai lo sista se awale pai mea ika ku mai lunga e pai lau siva Lue lo sista Lue fai o vita Lue lo sista Lue fai o vita 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 I know you want me You know I want ya I know you want me You know I want ya I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 Zumba, Ochulumba, Zumba, Ochulumba, Lue mai ila musica e papalengi ai opika Eva mai aside ma ela mali hamo excedes I know you want me You know I want ya I know you want me You know I want ya I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 Papaling mai sul sole La pile se fa mole mole Awa e tu mai polo fa Awa ngai uma ole pole Sika ua Lue mai pa mai sau pika Ya ela le oi ua ole lenga Eva ya tu e misi ma painga Chipo ma pen lua pa iau fainga 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 I know you want me You know I want ya I know you want me You know I want ya I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 Ole te mele tole mai fa mi rute ona tano ne tole fitu sto vai ngai ngula wala mai lai tu lo papa faisi le movement traffic mai au pani anga ilunga le lo papa ya meselama constellation drive voice bloka slow mai traffic nga ilunga le lo papa pe mani e umana mai mota malawa a vai foi la to mai up no panga e anga e au pani ya pe mani mai vai foi tanga at Green Heights Bridge e kuliaku ia West Auckland Ja, pasi mai Hobson Wilma no pai ja pai si slow ko traffic pe mani o se vai ngai pe kaneta ngai one wa road ngai lunga lau papa mo ko slow man traffic o se vai to I Victoria Park ma to langa ngai lunga lau papa ia papa na lapa ila to wa ngai atu moto malau mai ngai venga pe mani e o mala mai moto malawa ngai lunga college here ngai Trevors Road here by Yeah, it was slow. Lama pena poi pon by road, Grey North Road, slow the traffic. Pena poi pon bridge, wo go slow ngai centering am road ma Dominion Road. Wala nga fire slow the traffic. O se ba ngai Crafton Bridge ngai moto ngasi slow the traffic ya la to ngai to poi doctors and nurses ngai ngai venga ma se la to o to ya si poi na yo ta to ai no pa to le ngasi tino ya le la pe ma ni a Crafton Bridge ngai polo ka mai Simon Street ngai kai pa pass New Market or yo e pe umor fi ku e pe ma ni tanga to River Road ngai to Meadowbank Tree I Pilkington Road Pam you are long winga ya wa mo 4 year park rang highway ya ma ngai to motor malawa sau ngai Manuka Road Queenstown Oneanga yang mai Mingle Bridge yang the airport low level traffic o se vai ngai Green Lane runabout lunga the motorway ya pe yang mai ya mako ya pe mani mai pasi mai Silver Park over bridge ya male tip top corner quasi lower the traffic ya le level pe mani o silpia mala malo tato tonu pe la bole au mal po tato tio adu ngala wala pe am ngan wengo tu tem fai bar tangata malana pai yo masani lunga le wala yo on sai ele pengo fie mo on sai a mo te o fie lava ia kar mai pa pasi mai ya radio Samoa manukau nga e tolo nga I manureua o paisi loko na o South Moon ma watu ia takanini ia paguranga loa puke koe piki kanga apu mar kanga pea
Lea, e anga e kulo inu tu tua, ima kufa ku ia. Ia lo patu de nu tua, oi pe oi lave, oi awara ai u. So venga nai lunga le wana mora si pil malo tātou, tano ina ua tu lai mara tātou taimi toi, lima susi kore o tāna le tu lai fitu, au natu muri o tātou tala, e toi patalo patu, pa ima ulunga o tātou, tano, ia meisi ole nafta, e malei po mau po, moe le aso ako. Kwai o le ofo ale mo valu tu lai e malolo ai valu fo ipu vai kaunga kauma folas wa vale manga ia paka ko woia valu tu lai te malolo ai ya le ole lusu fa tu lai ke mano ova fo le malolo so le e ke ngase fo ioi ngai fo wo e kaunga vai follow ai la ka inga mai ele ai ama se me po ele pa le kongo ola ele al fo po valu au i vai ka mapa ile aso e ke ka mapa ia e pia ga ko e fa ia fangu sprite e ma ko ele o po loko ta don la bari tu la fitu os me la pa ponga na tombo ta jo ta la pia pa ponga ile so Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. E whatalofa lo tātu utunu upa tātu mafuta wāre whaata whiti o le ngā ruenga. Ia usi mai alau whaafonga. O awalo so tainga whaona po nei le sawa ma le lei o le interneti e au noa ma le alu pe alu fo i telengese. Ia pe motu sia foi. O le manaonga leo le malo i se company na te tapena ina le au walo fa so tainga. Au wafe so tainga i le teimi o le fono a malo o le tau pulenga i au topa. O le fono o le kāpeneta le masino i ulai. Na whai unga fono ina ai le tu ina atu. O le sau ni o fa so tainga te le vave whaona ponei. I le company o le Vodafone Samoa. I le tau e 5 se lau se fuktolu afe. 2 se lau se furu iwa ta la. O le whai unga fo i lea le kāpeneta o tu ina atu ai le wha tanganga. Ile mtanga aluenga of so ta inga ma mtalanga fa teknolosi fa pe ai le soa committee of so ta inga po le media and communication subcommittee le malo e fa nga ai nisi company tau interneti e mo ai le au nanga pe ai ni fa fita uri ona tula i mai le au nanga ale company wa manu malo na no fo mo le faiola nga aluenga o le tau o konkarate wa mo ai le Vodafone Samoa wa fa mo tu foi ile fa ai unga ka peneta le leto ia o nisi tau wha o popo i se teimi muri ane ai. O le awai o le malo i sauninga o le whaatautonga o le tai filifilia o le puleanga Samoa pia o le kalesia katoliko i ro tātou utanu. Le fionga aki e kopo mo sese vito lui tui o finangalo ai le fonga fitalai o le pale mene e tolo po ngā luenga le fono a ofa i tu la fono i le stofi ma le asafaraida o le vai o senei se ia toe whaawau i lea songa fua o le vaya so fau. Na whaailoa lea whaai unga le fionga le fonga fitalai, le sunga papali ili o lo i pola ta eo masipau. Ina ua amata tau urumanga le fono uso Samoa i lea salulu o le nei vaya so. O le aso fo i lea na amata i por kalame o le whaau unga, i le sauninga o le misasapa ia, na whaia le malu o sangato Mikaele i le au waa, lea na whaatino ai, le tautonga a le aki epikopo filifilia. O lea sauninga sa taita ia le fionga le kātinale, o le kālesia kātoliko i tonga, le fionga kātinale soane patita paini mafi, ia ma o le awa whaatupu i le fiafi le sururu, o se tasi leo por kalame tā ua o le whaunga, na saunia le fioanga o sa fotu i savoi, lea na a wai ta i o le malo i le pālemia, sui pālemia ma le fonga fitalai, whapenisi o minstau na kāpeneta, ma le tai o le tua ngai. Sa awa i fo i le teitei fono, o le fono e kālesia so whatasi, whapea sui o le kālesia kātoliko mai fafo, ai mai se malo vala aulia, ma le loa o le puleanga a Samoa pia. O le awai o le malo na whaaloaloa i le puleanga a Samoa pia, ma le fionga le aki e kopo filifilia, i le mea lo fatupe se furu afe tā la, ma le ie me mea Samoa na mua, o le ini po le tosi ni. O le stofi le neiva yaso o le sauninga leo le whaunga o le aki e kopo, whaia le tō whama mau i leo waa. Ai o le asfareile, le aso muri o le prokalame, o le awha atino ai le sauninga mua le misasapa ia, o le awha pea o na whenga iai ma le fionga, i le aki e kopo filifilia. O lo awai sauninga mo prokalame o le wha moe taua, o le pureanga Samoa pia o le kalesia katoliko, le sui o le tamapa ia o Pope Francisisi,
O le whaao leo le kālesia le rolangi, e wha mautui roa ma le no fuanga tū te tonu, o le kālesia kātoliko i le rolangi. O le ua matona whātara no i te urumanga le pāle mene te utaunga o le tūla whono whaavae, ma le tūla whono o le whaamsinonga o whanua masua fore te usanga rua o, e peona sāu noa le tamai ta i pāle mia e wha malamalama, le au tua te utaunga e peona sāto e whaatara noa, ma sa iri eini whina ngālo le tātu utanu, i se ngāluenga na whaatino le mta ngāluenga o whaamsinonga, ma le whaafoino ma tā upu tau whaamsinonga. O le aunga au tūla, o le nei tūla whono tau whaofi e whapea, ia toi whaafoi, le whaatūla nganga, structure. O le whamasinonga sa moa i le tūlanga sa iai. O se i tū mawai e tasi, one judicial branch, ma e whaululu i le whamasinusili. Ai le o le lua o ulu o le whamasinonga e pei ona iei nei. E tū maupea le iai o le pūlenga tuto tasi, exclusive jurisdiction, a le whamasinonga o whanua masuafa, e tango fia ai ma tā upu tau suafa matai, ma whanua po ele whaaleanga nuu. Ai o le ale toe whaofi mai, ai e ia le iai o le pūlenga whaamalu. Supervisory jurisdiction, a le whamasinonga sili, ma le whamasinonga o Tarasanga. I lunga o le whamasinonga o whanua masuafa. Ai maise e a whai, e ia tau whaale whaavai. Male whaawinga ina o aia ina o le whaavai. O le ato e teuwina na mata upu wha pui tasi o le whaavai. Ina ia iai le mawhai e so se tangata o na tuina atu se Tarasanga. I le whaamasinonga sili, i tau lumanga tatau. Ina ia whaamamaluina, ma whaamalo si ai, ana ia tatau. E pei ona ia i lalo le vaenga lua o le whaavai. Ma o le a ofia ai mamta upu tau ilo ilonga, judicial review proceedings. E mafua mai, ona oni whaai unga, ale whaamasinonga whanua masuafa, ua afia ai a tatau. O le pūlenga, e tango fia ai mata upu, tau le whaawinga ina, o le whaavai. Constitutional interpretation and effect. Whapea le whaamautu ina o ai a tatau a tangata taito tasi. E peo na aia ia i lalo le vaenga lua o le whaavai. O le ato e whaase e atu, i le whaamasinonga sili, Supreme Court, ma le whaamasinonga o Tarasanga, Court of Appeal. E a Tarasanga ina, se whaai unga, a le whaamasinonga sili. Ua toe whatulanga, le whaamasinonga o whanua masuafa, e peo na sasa wai. O le whaamasinonga mua o whanua masuafa, po le whaamasinonga o luai suasuenga. Ma le whaamasinonga o Tarasanga, o whanua masuafa, Lands and Titles Appeal Court, lea e tā ua i le taimi nei, o le whaamasinonga maualunga o whanua masuafa. E whatu mawina le tūlanga maualunga, o le whaamasinonga o Tarasanga o whanua masuafa o se Superior Court of Record. Ua abeseina po ua whalea o ngaina, disestablish. Le whaamasinonga lona tolu, lea e tā ua. O le whaamasinonga o Tarasanga, mailo ilonga, Land and Titles Court of Appeal and Review. O le asunga fua le vai aso asau e toe whaaua wai na talanoa ina le pāle mene, teuteunga o le whaavai ma le tūla whono whaamasinonga o whanua masuafa, o le tausanga lua o. O lo solonga le leire tāpenanga le tātou au le kapia le manu Samoa, i lana urua i tā alonga le ipo le Pasifika i le asifreira le vai aso nei, e peo na whae lo ai le teitai malanga. O se talanoanga ma le teitai malanga o lo i fiti, le sunga i asua Hezedi Eremia. Le ua solonga le leire lava i a tāpenanga le tātou au, e whamwe peo na iai fo i le ipo le Pasifika le netau sanga lua fe lus fumal wha, taitau no umai le amtanga o le vai aso.
ia ma whaawawe ta penanga I tono fiti. Ia o loo manuia le whianga ta iulu, tarenga ia mase, ia ora whapea foi ia le pulenga, ia le kapteni ma tamata alu, ia tulanga pio na ita penanga, ia whiololo fori tau fiti paule mea ua whaisi ma tu voilele ono ua tau le maua le Palasio Niti Munga, ia le tulanga I malae ma vaenga whapena, ia ai o loo soronga leita penanga le tātou au, ia mai o lui tau masani lava e sustain mai o mai fiti ia e lava le tulanga fo le tau fai o fiti e tau tolo ia tapenanga mo tātou ina ia lele foi tapenanga la tau au ia e se lava fo I tulanga o taringa malo e lo ave ia lui tau ma vaenga e ono Fale tono ia tapenanga le tātou au. Ia lo whaatino lava ia fofuanga I le malo singata ai. Ia mesi le taita inga le sunga li whaia onga ia mase mahonri. Ia ma le kapteni ma le tātou au. Lea se tūlanga o tomba iai ia tūlanga koe le moral tātou au. Ia wae malanga tuao o baba oa I le o o ta misanga lei o Europa. Ma lo whaftai, o le tūlanga na ia I le tele foi o whamtalanga tu singa ia. E la valu I tau iso se vaenga o tanga vaia. Ia ma le whafonga le tātou tunu e le mwhaiona avesea. Na paure vaenga mwhaiona ngā lue I whaia onga ma le tātou au. O le tāpena ina o mawhau o le au. Ia man malo sintino e meso le tu whaleanganga. Pe foi na sina fia ia faule tula I mai o faia onga ia o pulenga pe ona iai fa pe foi sunga li kapteni ia matamata alo au mai o lui tau mai ia ma faia na faonga fai moso I le fatinongo o tamusanga pe ona iai le tanto va ai masina sim vai atu ia o le tamusanga ne li pol Pacifica ia o le isi la sanga I lungae ia mai le whapea fo I o matura la fila lo se ala ia le ilo atu ia me o lo tupu le ai o lo tupu pea ia mai o le tasilina o ngā luenga al tātou pulenga ia o le tau whai au mai te tonu ma whauwhaunga o le tātou au ia ave ese ma le tele o le mau pisa o lo iai ia mau ala vai tātou le tūlanga whanau manu malo ia ono soani vaenga ia le petia ai whale tono lo vevesi ai nei ia le tātou tunu ui le lakapi le fuisa mato mea mawhai o na whai atu I vaenga ia pisa o ai ia le tō tele o tanga vaia ia na paura vaenga mawhai o mato au tilo iai o hame o mawhai o na maua whaatino ngā ruenga ia o la fo I le sosoani o mo mai la tunu ia wa lava mato le avanga di mai fatino ngo le famo mo pe ono masi mai tanto man Samoa se telonanga ma te malanga o le tātou o le kapia le manu Samoa le sunga ia sua hesedi Eremia o le fitu le fiafi teimi Samoa I le asfreile a o le ono le fiti le teimi leo le tātou ta'alonga le manu Samoa ma le au fiti manuia le nei aso I fuafuanga Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o I laungangana fitu aso le vai aso. E silia ma le se laufale o loa I Samoa e mawhai ona whaanga I le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau no I telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu lua tolu po le info@pacific40.com. Nau whaponga le maro o tātou tunu lau I nātu muli o tātou tala e pēn whaponga I nea so.
tau mai au tanga vai tipi au tanga vai anga lele lo to so for tato wola au lia le so atai au to pa ponga so ponga tala mai si o tato no o e Samoa to venga tana tau mo se pien mano tato no to malu vela pa mawina au kilani spulu ono ma pana lo yai au kilani ya malon manu le piapi iba lona maulalo sulu po i matango pia le la sabili ang mai sau te sipo apme awa po insi vaengo au kilani le so ol se vainga mo atai au le sparoila su fitu ma pana mo atai au ya malon manu le piapi spulu lua pa uti imunga awa po i le aso atai au winga po na tau ya le mai la sto na su fitu ma pana la sto na i malon manu le piapi se fulu ia wa pena po e winga o le tau ele mai le sa ia ele ba ia tatu o ta po ele ni manu e pia o ho ti munga a wa so fitu le bela pa mo wina le sa mano malu i le piapi e i valona maulalo o se vai nga tai pale mo la to ta pena wa sei a mai mo na ma le ai pale tono tau le so pa pena po ia ta ora spoiler sto na io ana sa si bang nada so fu ia le lama le pui a lo tong tia io la talatane pale ia saunga le mu io samali vani atua iai ia marku ia fa elo maloka wa ba haira el mangai anga saunga le mu ele o ke o aurizami pa tonga le water safety ni sila maritime ni sila mtanga venga le ACC ia ole taisua i au kilani suwa taini tayon le la family de leiva il tayo le lan so tayo kilani to so le tayo le apo leiba il pona nei te so de anga so tayo le luas for 1 minute te so lo la le so te so e manuka hits o le 2 minute so lo la le so tayo i manuka ya pena po e morwai o so liba minute so lo la le so le tayo i morwai se venga yo tanto no i Samoa pa tara bantu pa ba o marito tu le radio Samoa por ofa pa tara bantu manu lu manto ya o mana ya bebelo o tu manere tau lo pa lo mai tara tau mai Samoa matango fiel sulo la me o pa insi mai ngone tu yo e manu tu la stano si o tanto no e pelle o to pin ngana mo tanto loto los pro iba ma pana pa in lo mai e Samoa manu le fiapi e lua sepulima o se vainga no panto lava mai ka jaya kai waka o mai si vadel aupani e o pa manu e o pe o nganu vo le pa pu ai le fanti e o e le pa usi timu a lo awa e o mai ele no sure o se vainga nai wai kanto roto rua mataupo tanaki manu tu e a e le pa usi timu sulu lai le manosi a lo awa foi o se vainga nai pe plenty pastor like in country kiss por mo spela mo Wellington e me Amelia na ru sabaringa dunga monga wa ni o mata ya ma no la ba Amelia ma ba inga saba mani io ka mo pa nengi o nga kasi le putia ma le mele ale pa marstino KFC fitu asor ba yes ma ga o se bani mo na wa rapa palms at the north maybe amazing ta ranga mani si ba inga no tu oi se venga for na i kana stete mo no tu ai wa manu lu lai pa me o lai kwa manu lu pe lo manu lu le wa ifo o manu lu o ne tau sanga ma lor pale ma lor for la Samoa o sta venga na tala tai vang se ta to Samoa ma na ia tau ma pana bela Samoa ia a lo manuia lama fo ia ma puta fo ia ma tango fiele li ta to no fo ma mai ia me so lo inga au kina nei ni si vai ngonu tu oi ya wala mau por kala me panga solo la luma sul bar virus o te ele tu na fitu tau tu de radio Samoa su nima i ba tolu a mo se me la pa ponga tanto por kamera nga upu te pena ina talenga ya si amba tu ipe E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso,
mai le tautua se ia o ina pule. O ala ngā upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. O le a au foi I manua, a whaitou te sila silantu I se aso langi le lei ua ta oto se asu asu folau. O nou tau sila fia lea, o le ua le nā ua afua mai manua. O uloi mata nā ua malingi I le fia o no lau tau teu malo ma le whaaloalo. Whamai le upu o upu tau mawai na whaia ina ua mae a whaaloa longa a le whaasale le anga na ave I atui manua moa. Ia e mawhai foi o na whaao ngā e whaailoa ai le fia ma le whaaftai I se tali malo ua mawai. Ioe o lea ua mai tawatu I le whaatupu ma le whaatamali a ua mafuli maunga ua ngau lea au I lau tau whaatupu. Whaafatai le teu whaaloalo. Ia manuia lau whaasausaunga le nei aso.
no le nei lo no to ia so se fong mani le kane sia pa po tonga ke se ana Samoa mai le fi anga vai lima tanto pati ai pea le anga le nei o tapa au le langi tani mai le aso i lona lofa tau si mai tono monta malawa e lava sa tano loa e mano le atunu tani so nu lama o li tia me uma e le pa maoni o le lofa o le atua longona lama le tangata la ia le vivi ia e o lona finangana mo lona loto i le atua wai so i fuam tanto wona i le mwhai sa mea au no mai ia lona lamba nganga pa ia lo tau tō roa ina e lo tō so i fuam mo tanto wola manuia le tanto fo longa e le ngano le tangata so i fua tangata o lona vivi i le atua i lona tali mai i lona lofa mai tausi mai tono moto malawa le urfafo ma le urfane au kinani manu tuto ai o tunu o mamau le atu pa speaker sa mono lua tarison o long sia pe tato i le wha maoni o le lofa o le atu maulunga pe alona bi inga i tu mawatu ia te ia nei masa umai le au noa mana tu ai pea o lau ele so i fua e haim tato wona e ai o mai ti pai le afi afi o le temitula mai lua su lima le minuti wa te ane tula pitu ni ngalo na minuti tana ni tanto laina tolu pitu tasi lima i watolo numero aso for mano tato tunu au ni lana tato email on the air at radiosamoa.co.nz ia madunga on Facebook page madunga on YouTube channel mawon nei fam no fai mani mai ke le o mano ke le ele tiko ka ku le o aso ia old days ka ku le ne wa fu ka singa le lenga za va nga e le o ye me o game singi ka sia ko mi sa do po le ia ai ka sia na le lenga ar ka mi langi ia pa tai le li sa ni pe io a wa le fio mo tato ia le la fa no sa wa o le ko na ya no fo lu le ape fo lingam to na pena ia mai tato so fu ia pe a fa pe a por vitu ia ai fa te levatu i lunga le ape fo linga ia Hazy CJ FD ma ainga mano le mai fa pena fo ia Amy Jones Milusia mai me pone ia mano lama le ma puta mai fa pena fo ia Sarah manga ia male ainga lo tene atu fa pena fo ia saini tu le epa io sa malanga le pa ko piro a saini tu le epa ia mano lama fa tai le li lama le fa fo mo fan ia le fo to nga lue ia mtanto ma puta lungo pe au nga ia mano lama fo lang ia pena fo ia tu sa animation tu atina mai Australia le ngata le uso ya Peter Stars mo patua mai Adelaide i Australia lo fatu mano le mai le ngata le o Marie le ota ano sio mo le ainga ya pa tai ma mai ano fai ya mano la pa tai lo sunga Liu Livingstone mo patua yo matango pir tato ma tanga i kanana fo le uso yo le fono usu sa tato fenga ai ya no to tali watu to America ya pa tai ya sunga Liu Livingstone ma patua lo mafuta mai i Las Vegas ya mano la pa tai yo e vela ya America mo lo fatu mo to ya pena por sunga to ina ya no fo inga moi ya ma patua ya pa ula i Seattle lo fatenatu sunga to ina no fo inga ia mar patua ia paula e paka asai Seattle ma lo lava pa tai te tonu ta ape mai ta to fon ia to ia nga ia te fo i atu no oro no pia ia ma no fai ma lo lava pa tai ia pena fo ia soi so okay le ngata lea ia patana patio tu file story mali do lua ia Patrick Naya ia lo maputa mai le lopo ka liu melo penga malanga sis story ma Patrick mai Brisbane ia lo fatu mo to ano la ma mai ia le to fo mai police nga pono fa tai ta po inga Robert Peterson ia lo fatu ma no le mai kisa so fai ia ma lai tu le la papa nga lo fai ia ma lo la va yo so le Joe Waine ia lo fatu kamakangi ko kamo ai ngar kai kamo ia Joe Waine mar patua lo tele atu ma lo la le ma mai le uso ia Nicola ulu mar patua ia lo sa bane tu le one tree hill inai
Darling hapa Liverpool whapea le se 1-3 sini Australia laia ko si uso ya Nicola ulu mo ai ma lo la ka vi ma du lo fa foi lamba sa fa tonu lo ma puta mai Alaska ma lo la lamba sa fa tonu ma ainga ma lo la mai la to la ke o misi ak te swapa ko lo ko sis kai mine le kala ka ko kupe ai pe ko manu le fia si mo la les o le talenta to ya si volo hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Nau tana tu tato reina Samoa na tunu penle tolu pitu tasi lima I vatolu numera. Yeah, maritato email now Silvia on the air at radiosamoa.co.nz. Yeah, maritato Facebook page now Silvia malungo le YouTube channel. Yeah, malola ba pa pong man maritato tunu ya ukrani maru tu oye mesfo tunu ma lofa tene atu programe. Mazo tautu ale Radio Samoa sulima eva tolu amo. Na mutalo tato ren moaso ifu. Let's celebrate. A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you.
It's a celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. There's a party going on right here. A dedication to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate and party with you. Come on now. Let's all celebrate. Ole no sa no mai cha no fa. Bora no sa no mai cha no fa. Kalofa alo fioga ko kaulagi. Parole soi fu Maria vai poa cha chono lo anga le pele li mran pa maro longa. Ya cho te ma me sole ai ngani ma no la male tali mo to le uta to fe lo fo danga leo le li. Ya pa penga lava lau sauanga lau sunga le o lo pule lo fale di o lo banguia ko ika bale aiga fa kai aka ko fo lo fa penga lo soi fu wa kiu ke pa fe au vala uga ele tua. Dai dai lava vai poa ya mo ta no ma ngang fa lo. Pa kai e fia boria ku fa bugaga la so fa ga o sia o kwen tota le lava bautai ya apfike ya ole asorige ya so faga ba ya die da lag wa ko ye le sfuru fiku ko saka ya wa kerege ko saka o fo ye le tu ya te o le apfike o ba fo ga aver ka la ka bal vi ga fa tai de tua o lo ga lo fa ba lo ga le ya ke o lo bo wa pe ba lo si ia le akabai me o mai po ai mai de ri o fa vai papa ba le o langa o faga galo o ba ye de kula fogo e diba ye ava i lo ko ba lo kiga ya fa le vai ya so i lo o langa le ale wi ko le fa le va o le fa ubi ai ya so lo o langa i de du o la po ai mai de ko ya ke o fai ya fia ubida so ke ora ya aba ba uskai ba ku alo fare tua ko fa popo ki sia skede bo ela fi ai ya ma wa pelo wol fi fia ka ko ye ge la langi de ku ba fa kai ko bolo wa go ba gi ya ki ko ye fia tai ten lava vai poa lo fa ten atu manu ma lo longo le po ya fa to fu sai fu ya sai fu mo le no sa no mai ma lo non sai mai. Alofa. Na mnor tanto lina malagang falolo se bai po isin tanto imeli ya la pa ilot po na mnor lina malagang falolo yo e to fitu ta si lima I matolo numero mala mai. Mo no sa no mai ta alofa. Alofa taito. Ma lolon sai mai morta no? Ya, afkai lava. O ime. Tai o ikano fai wa mai or per tua maloli. Ma lo si o lo mal no falo. Ya, banguia lava afkai wange la stunga lewa. Ya, o manuia lo uso mo ai va tai po. E siro nai pa malo longa li mo lo ma no si wa po to fi bala o le li o mo la no ime. Afkai lava. Ya, fia mole ko lo fanga mole. As fanga o se kasir fanga. Ya, o le li le o malkingo o lo oi. I Melpongi Australia. O ngei ako ai le limas fulu o kausanga. Ya, akali fafkai le alofa o le kua wae mawangei kausanga kele o lo wolanga. Ya, paulaval kalolo kinga. Ya, alofangia le kua koe foa ingisi kausanga kele o le eola ke ola I ngei lalolangi le kumau. Ai, momoli kele ako ma ko alofaanga. O sange ma Kailin ma le whanau ia o nonu fo I ma le atali o Bob ma le whanau I nai I singi Australia ia ai
Afe mase alo faanga o lo kinga le ilunga kelfongi I meleta funa malitino I satu I melflufi. Whaapitai taito mole abanoa. Ia, whaapitai. Alo whaatu. Manuia le. Ngā luenga nei po. Alo whaate le atu foi, manuia foi. Oe mani no whaalo whaasai foi. Ia, alo whaatu. Mole atu alo whaanga lo matua. Ia, whaapitai mereta. Alo whaatu foi. Manuia le po. Ia, to whaasai fua. Sai fua, ia, sai fua. Maula mano sa lo mai talo wha. Lai mano tato lina, moleisi. Niwe, minute ase vai vai stato I meli. Ya na mno tanto laina marengang fa lolo. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Tato I meli famlianga mayati na esila. O whamrianga o le asa soifua, se o tina pele, ia tau tala te manga I o tau, o le aso le asolusu lua o kuso, wato iai le malus fulu iwa tau sanga, o vi ia le ni tau sanga tele, mo tina, malus fulu iwa tau sanga o lona soifua, alofa le atua, ia, pui lo wola, ia be ese ni mai I lo tino, manutia lo vola iona a olofa ea e toe moa nisi yaso manisi tausanga stele ea o lo soifua amnianga ea maanofaanga mo oe ea na yo ainga uma o lo whanau o grandchildren ea mo great grandchildren ea around the world ai silisili amnianga mai anofo Ea male whanau from Brisbane I Ausitalia. Ea happy birthday mom. We love you always. Manuialo waso soifua. Navno tato leina mole tolu suse kone. Oi dei fa suse kone. Ea wale kele taimi. Managang pa lolo. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Come on and celebrate tonight. 'Cause everything's gonna be alright. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. To last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. Ia tantono tanto waso I fona malo le tunu me il pata wa ale o ona fai ma ponga pa leo purenga le Radio Samoa mato pa manu yatu ia so I fona malo tanto tunu I tamati na o so mato pa pine se o lava na I pana weti o to o malamba pamnia to waso I fua ile so ia
ai mai se lava po i stina matua ia tau tala te vanga i o tau le ua varsuru i tau sanga le alofa o le atua toi pa poponisi tau sanga stele lofa te natu awal pole anti na sina awal pole i o na urot ia manuia te le tau waso soifua e le so toi pa popo mai le atua o tau sanga stele ia soifua mo lai a vea pe tātou e whaia lona pinngalo nia te leo tau waso soifua o le pese o saunia le nefoloa i oe wala ngona le alofa ina ua le aisa u mea alofa. Tai sis, story le uma watu nai tau te Brisbane ia alofa te natu mo Roma Petri, Stanley ma patua ia mare pe po ia mesia na pa na alofa te natu Roma ria boi mato mani e se atu o le la mangoto i fu ai o mai le pongisa le taimi lea o le tawa fia fi o mawhawhanga ua sautua lasi mai a oe hani lamona na Ea e mama
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
to sao time is ataya e ua pongi sa uilauva ai ua ngalo ya o elo ualofa ai ua ngalo la ta utonga po olea e saua masanga ua elea mana ia inaita o ngā whea ea au se selo tawa ua mativa o to feel what are you falling out Bonga fea na osa se ai lo alofa Ua motiva o ulangona Wa o inule ipu o ona Le maulo alofa Ana elo mai ita Watawa solo ualofa Wa o inu yo loi mata Te tu atu oe e te alu Te alu malo nei fatu O te le tawi atu lo leanga O le atu alo o sila sila O ngā whea ea Au se selo tawa Ua mativa o langona To feel what are you falling out Bonga whea ea Na osa se ai lo alofa Ua mativa o ulangona Wa o inule ipu o ona E maulo alofa Bonga whea ea Au se selo tawa Ua mativa o langona
tiva o ulangona o o inule ipu o ona e umaulo ualofa. Ea, o le pesere na pataro patoi foi sia woia rasta ma le pertuia pisami manofalo mai i West Auckland i ranui lo paduso ma non nganu ne aso a le pesen tu sia sunga ya si osi mai poa ke muso ka uga ka le uso le pese o ka le fa yanga el pese le fe mai po nga fe a ya fa nga tai i tana se makala ngole ma rasta fa se makala ma nga ya pese i o le na Temi tole mai whamara minuto wa te aile tu la manu. Tau tua re Radio Samoa su lima i watoru a mo. Toi whatano pātu. Le tau tua re Radio Samoa su lima i watoru a mo. Mana tō manu i lau tāpo inga Samoa i moto malawa. Le ngata lera u whengara wengta tōwhia le atua i moto. Ia maspo tō vino tau suina le mai o sui fua. Mau ni nganga mo i mono malo toi patalo fa tu de nganga pa no talo fa lama patalo pa tu so mo to nganga se lo tau lia fala para fu ma pulsio to fanga malo le tunu tano fai ya tonu si le fia de i me uma o lo fa tu tua te malo lo ai e po le ala la o ngangi atu e te memo atu lua upo la talo i lungo lo moenga mo tinga lo si le fia matayo le lang o ia o le fō mai o fō mai. Lana pa mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo. Ia, mau le mano si au ni ngalo, pa o ngaina so i fō mreola. Mo ia mreola pin ngalo a lo fātu mo tau, fāta o tolia, ta mam tina, au som tō pa pinsa lamana ialong whanau. So se mautanga se ngase mauta malawa, au kinani manu tūtua oi, o atu no e mau. Ia, lo fātu taito mo tau, te tālo pēa, pa mano longa le rii. Ya, tātou te mano nosi ai mawhai alon pin ngalo. Pātarapa te no mau le tunu olo mai moa mai. Fonga mau mai. Ya, alofa atu mo o tau. Au kinani ia e manu lu lama. O tau ngai mapana Amerika lai manu ia vevela o Amerika. Ia o nisi o tunu olo o manu lu. Fo ia o nisi o tunu olo mapana. Ia pi hau te orone. Ia wa umafo le manu lu. Ia o atu masin fo. Ya waifo fo le manu no ai fa malo fa tai na yo ta mana yo china to fia fi so fo to asin sina malo le pale malo fo la we le fingo fie ta wasa mai le malu lu o mto ana ngona le malu lu ai fa tai le tua ilana tausi atu ya te o to asin sina ya lo mano no si ai ya fia ngai ta to ma le manu lu fa tai le fingo fie tono ne tunu a mese lama le taimi o le tau mano lu taimi ia e le fia no foi o tau i nei fia foi lau ele elen tau soi fua e ai mata tau wona e ai e maa whana lama si o tātou tunu e ai o le alofa lama o na ialam whanau tau singo o tau e o le ala leo maa puta i pēa ia au alofa o le li o lo oftia ai o tau maa whana ai o na au ilunga ia te o tau ia pia ngai ma le manu lua lofa tene atu mo tau ia me sole ato le tunu e o lamana ianam whanau whamia le tua na minute se e mawa ipo e nei tātou wha a silanga i fi angamana whanga wha tonga e kani sia manu ia na au minato i fo i lea wha anga solo tātou porklame ia o musika lama ia ua lama le wha le manu le tunu o le fiapi ia se i pa i po i steimi ma e po i stautua ia ma talo pātu po i ia Desmond Pango ia alofa tene atu malola ia papepo ia perenise sumane male a inga ali ia malola male maputa mai alofa tene atu ia mai lato umala maputa mai lunga le ampia folinga ia malunga le YouTube channel alofa tene atu nai pasisilanga papi sinisi ia morisi pin marole tato tuno Malolele, I'm Kato, Pratma Mo 4 and nurse. When heart disease takes one of us, the effects are felt far and wide. That's why nursing is important to me, so I can stand strong and support our community in living happy, healthy lives. If we all do this, we can keep our hearts strong for this generation and the next. Stand strong for your friends, family, and community.
Check your heart strength at heartfoundation.org.nz/standstrong. Isilia mala se langfala oloa I Samoa e mawhaiona whaanga I le talofa voucher mo whaatanga alu ainga ele atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nui telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuaile cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo ainga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga wala umaile o lua tasi o valu tolu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai I le Shine Dental, ai e iai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards whaapea Wins Quote I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se fululua I le se fuluwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo e whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road Manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasputi alu. Au wale suia ngila wa ule kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Bevela a. Solo mana onga faiba vale olo ulocho Shemiti e apo o shelia Uamati vale tamhao ainga Talua ila upele Samoa Ola utai mane ola uasoa Anala upele Uamo watu waleilo Loi mataone alofa Anamo oele uma Ele matine yale alofa e matala pea Le fai tuto Atonu e iai o se aso To eliu so finangalo O itamama itonga O e uangatai olo umana o Lucia ita Ipu hava mana onga polasia ile ala Fuanga mole lumanai Fusia ita ua ile fea lofani Moi manu ai atia e mala Le fili lea e tamfa aleanga So o se mea umale hei Ita umafai e fa aleanga Loi mataone alofa Anamo oele uma Ele matine yale alofa e matala pea Le fai tuto Atonu
icha Ua eno ai lo ta faiva Le ipu vai ua masa Ole alofana te faatu muina Noi matone alofa Anamo oele uma Ele matine yale alofa E matala pea le fai tuto Atonu eia io se aso O iaia wanoa e le aise tutongi, moso e su enga o le kānesa o le tau fale. Mo i lātou ua ono sifulu i le fitu wha tau sanga o le soifua. E ta ilua tau sanga malafo atu i lau pusa meli le pusa. O lo o iai vaenga i whaatino ai le nei siaki. E whai ngō fie le siaki. Ma e te whai ala vai oe i lo maota. O le nei siaki, e ma whai ona vawe i loa ai le kānesa o le tau fale. Ao e le ia afia i ona aunga. A mawaloa lau pusa e whai ai lau siaki. Whai loa. E ono la vea i ailo soifua. Mo nisi fautuanga, tala noa atu i lau foma. O le vetu au lele ma le vetu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po ua o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Mangele. E iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe, aua lai te whaatuai. Ai lesi tala nei loa lo walo. Kala au mai i le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Tabi tula vai waru vidu te o te ale tula e wanu tau tua le Radio Samoa su lima e wa tolu amo patala patu maro le turo ne poi vai ngore pola su tofi lo su lo kuso lo o lo pa ua tu lanta fo e le vai fo le nei fo e masina ia ma lo fo lau ma lo lava pane i tai tunga te au mga venga o tofi lava ua ma au le li ngan we ma lo fai va ma lo ngan lue le fengo fie tai mi le au ma le po ia ngan lue pea me se tai mer manu lu ia fa tai le tua ma losi o mai a tato pe tato ngan lue me se tua ia mo to ma lau e ka le sia lo tato ngan lue fa tai le tua le ngalo tato fa tai le tua wa tato so fo mola pe la no fa tato te le fa ia se me pe la va nga ia il poto mo na mai tātou te oa i lea tua. Non lama nganga pa ia so sa sili lea, tātou te maua ni māpana pana, tātou te maua ni fia fia. Em tātou whaia lona whiringaro, aua ia i tātou. Alo whaaptai, tono marua li ilau tāpo inga, ia ria lama lau whaasonga nepo, a po i musika so i whiroi, ia o ngā po i, ea, pai manu fo maro le tunu e lo ato tol mano si a mes po la ato tanto tunu kan na so le fiapi a sa la mo e lengi ala ku manga e musiko pe al stake e kla lungo lo a wa o mo ko fi a le lengi so ku a fa ku mu ki porol ka manga a mo umma o mo ko mano si a ka manga sa ule ta yo pingier ki por a lui ai marcaro ki maka soli
Ora mo kua vitamin C ngai ko hor ka manga ia ke le aru va spo ma ia pa maro stino to ma pa nengi a to tino tama le va tu to mai ni si o tato pa asi silang si mai la pa ponga sa mo o le tato pa si silang mo mo le maptanga alom tam pa nau o le urua i la o le tana lei me to tisi sa le longa pa manatu atu la tato fontanga i la sona nei lua su fa uni o lo su fa uni le fa mo le mo ia a pa lava isi i anu pe le lo po mistake ma la so o ia le lo po kausanga po se pa a ko pe pa mana tu tato puntanga na sto da nei e kaungo le lusu fa o aukuso ya le fe me o uni fa sa onge o go lusu fa o aukuso ka ko ya aukuso nga le aukuso i to lai lua na o ya mai sa aukuso o la fa ya le lusu tolu Franklin Road i Otara pa mana tu fo i le tato la fonga mo masina o yulai ma aukuso ya mai e le o yungi ma aukuso la sa o fa silang i yulai ma aukuso do masinta Morisi vam talanga le ala si le fia tili la pa talango le sunga pa penga ya sione tau tua o lua tasi fitu lima fano lua ya si le fia tili ai o le sunga pa penga pa so tai le o lua tasi fitu lima fano lua ya po o mwangu tia lua man vai aso ile o tasi o fitu o vanu fano fitu o le orua tasi, orua fitu, o vanu whaona fitu, tātou pia no iai, i le aso, i le anga le lei, ma le alofa o le li, whaatai. Ma, seki, o soa i ungia li, o mai o ngapa. Lau kiu. O le, mau piripini ma le so ngā, aua le ngalo sa domingo o le tusi o le so nga e apa sei man domingo o le pau pili e fai me ano fai mo le sa tama mangai e mo wai pa no penga o sa mo sifo tu ile manoa o nisi o tana tu o sa mo o nga upu o le mta fai yo yan matai ile fai ngo fa na lame e pe o fai ponga maliu o se osinga o ainga, silfa inga o paolo, si pa aloalo, pa langinga, o e kane sia, ma le tele o le ngana pa aloalo. Ia, na le fits furutala, mana tuele to e limas furutala, tato tu sipa upenga mo le silfia, fits furutala ne tau. Ia, na le ofisa lamba o le Radio Samoa, tolu ono pa tolu hopo i o le Avenue i Manukau City, ia e mawai, monisi pamtalanga e lelo talanoa i lau fonga pia na mata ofisa, ilo o iwa lua no lua tasi lima iwa tolu, o iwa lua no lua tasi lima iwa tolu. Pe tanga iane le shop radiosamoa.co.nz e whai mai eisa au oka. Seki, ma ngayo. Tato fa sila sinanga le fi anga sa pali o le fa sinanga le ava mar pa lo tam fa na le fi anga sa pali o la lampa pa au ya kinani ma o toro nei le pa ya la valea ya wale sur tam au fa sina le sunga le mani to fa longo ya Samoa o le pa ya la valea ya wale so li su ya to wa o le sa o na lua le mamalu i ngoa matua e mamango ma liu si o whanua e a maopo i a te oe sa pali. E fia whamanatu atu le tātou sauninga anotu i le asto nai nei loa sulfa o kuso i le malu o le kane sia i manukau PIPC i le malai o Fatunga Titi Baluspulu Wiley Road i Papatoetoe Baluspulu Wiley Road i Papatoetoe i le tūlai su tasi tai au Whamanatu atu la tātou tau langa e pei o na masani ai. Whamore mole tau au mai le plate a le ainga ea mo sa tātou whamanastino pe a mai a le sauninga.
alo fangia e le atua, le wha moe mori atu iai lo tau soifua, so mātou wola, tātou whee lo iai i le manuia, whaapatai, sainia, Reverend Karima, pai ai malanganga whaanoalo. O le whai mo le plate, a ka o le plate, mea ke le no por KFC, por le pai whana, o le ia, me le kau mea, whai medley, a sa ua marasai stu, o ai, le pia, ai sa ula plate o le size stu, wolo, o le mkua mangai, pai koi vo, ni ai pule al kamalom kua, ia ka koe whai mele nei ke le veia. A inga sa mai na ia pespea, mana ia, a inga pearapani, e sa tu ia tua i sabai. I le ava ma le whaaloalo i suli uma o le a inga sa mai na ia pespea, mana ia, a inga pearapani, e sa tu ia tua i sabai. Mo suli uma o loo au mau i so se tapa o ni sila nei e whapea. O le awhai o le tātou whaila inga i le asto nei lusu wha o kuso lua o lua wha. Tua tusi o le 3P, o le tolu P Wairere Avenue i Mount Albert Senior Citizen Hall o Silapia. Taimi aparasulua maai, o le nuinga o le aori. Wha mole se utangia mai, taimi wha tūlangaina o le tātou ho, whaila i le nā aso a to whaina i le lofa o le tua. Wha tātai te i whono male lau mangaia sao tuli mta ngau le ufe te mai ta upunga na ku or kaimi ka or kaimi or le awar kuai a ka sukas apor sulua le apor sulua fa mauli apor sulua la ko kar ko ma no le va beri se koe vai paise stato fasi sinanga mlengang whaanolo, ia leilo i umai ka kou o le hai. Paolo fo i maringapa o le suafa le asi i no usaha i sasina. E whaasifo le tau waa ma le lepa ma le ngatete ia wā ua ma tanonofo le whaasaunga Samoa i tū e fia o Aotearoa tulo lava pa silsila atu ma le whaalolo atu i suli ma whioi o Paolo Fo'i maningapa o le suafa o le asi i no sai sa sina taluai o no lo fia maua se whiloa inga le fionga i le matua ia le asi a bai no po ia ma le tātou a inga a o iai ni sila nei o le ala lea ua tāno atu ai le pa ia o le tātou a inga ina ia tātou au whanga poto le tuantu si lua i vaiwa Kirk Pride Road i Mangele, South Auckland, le tu lai lua i le aoli. Po le afiafi i la stona i lusu wha o kuso. Taritonu o le antātou maua sapelo inga fia i le aso. Whamura mole mana tua mai ea sino tai ea waspa marastino mo le nā fiafi ea wha tanga atu fo i sina se eleni ia awa se mea alofa mo le malanga. Perhaps so tai mare numera o rua tasi o rua iwa lua tasi lua malu o le o rua tasi o rua iwa lua tasi lua malu po le o rua tasi lua pa lima pa ono no lua o le o rua tasi lua pa lima pa ono no lua pa petai sainia pasta nuu no lunga le asi se umanutafa ia male asi vitale pa tonu male nganga pa walo. Pea wa uma. O pole.
nanga e pe o le moana connect beta drive health o nanga tau koia bowel cancer ya monisi pa langa ya le nama le email info at tato pasisinanga tina ma le whanau o le a se tau ta penanga mo le a sao ta ma po e mai se video a lo ta ma ia a whaamatala sana tala ma lie po se poka le tau baka o le a sa ta ma ua whaingo ina o le dad cookers dad choggers ia one o wātu ma le lua i tu la ups lua minute e leo le voi kura soli o ni o watu ma le 2 minute le umi ea ona tuu lea i lunga o le upenga tapai langi radiosamoa.co.nz o le video e tili ana reaction i lunga o le Facebook page le Radio Samoa ia o le amanu malo i le whai lunga mātango fie ua uma on te pena pu e loa le video dad ia malafo mai e whaangata le lapo mai o videos i le astofi lusu luiva au kuso i le iwa i le tai au mora silfia o na lau lea o le whailonga i le apa o le sulu o le porkalame o le fia mai show i le aso tofi nama tātou tali e whaatasi ea mo le aso whaapitoa e whaasino i tamā maruia le aso sa o tamā ia mai le pourenga ma le apuenga le venga le Radio Samoa whaapitai. Te velo toro mai le ua luas one minute ona tāna o le tona iwa tau tua le Radio Samoa nisi nau tātou whaasisilanga le upatu i tātou pisa a toi mau nisi o whaasisilanga o le pole le lamai te lea tātou taimi to e wina hatu ea o te le tu uolen poa ma le nganga whaaloalo pe a toi mau nisi whaasisilanga ia tari tono o lo munia lama le mano o le tātou tono o nei vai ngore po le stofi lusu lu au kuso lu o lu pa tai lo tau te lia ina lamba o le tau tua ale Radio Samoa su lima i va tolu a mo i moto malao ton lo sa pat pengal vengo atu no mau e a pa tai te le lamba e lo tau manatu mai e a manatu fia mai e a malo fa penana ma puta mai lungo api po linga ma lungo le YouTube channel mone toi pa ma lo ma pa tai e ni stai me le ngalo na awinatu o to swapa ia ai langona lamba le nganga pa tai de tua e a matalo ia manuia lamba o to ta to bana bala ino fuanga ia a lo fatu ia to uma lamba ine misi se swapa ia ale na e oi e misia David Tapsoa pa tai uso me silo nai manuia mai la inga David Tapsoa ia pena po ia Pelenise o se vale moriatu o la lo faanga ma tama ina yo la alo panau lo i tonu i Brisbane e Australia faanga na batui to mato ya Pelenise ya ainga i Manukau City patai David Tapsoa kisa sol pai patai tena lava ma lo lava le va mai ma to mai io musika la vole pia pina to ya ka ko fia ai luaku lava le musika siva fa pena lava ala kwa musika ele pia siva o siva a musika lava na to pai ne fa fina pele malur tato tlo fa to ya no ti yo asa fa time up to mai tina lo fa ti West Auckland nuti yo asa ainga penise o sabane umalo ole na
Fai mai lo leo. O Wayne, Wayne mat fatu aro patu so maputi ngā pen ole na. Kako oro iai. Wale
Si pong maria longo i pule ta e dawa nai ioi para mai le para ta so le fo wo fo para mai maro me para mai le para ta ai pesi e a me lo pa tai along pa na me so ma ni lo pa pe na pont pe na ta to pese para mau sau ioi e o le kai fu pa ia nga ma ngai abeanga o me lei lui tau bina no so i fua sa voi pese pa le nganga on mo kwa ma ngai au la unga ngai sa voi ya ka fio mau i mai o me lei e am tato fia e pa tai le tua ya o ta leni manga mai po ia tato ya sa ngi po se pese ka se pese ya pa penga foi ya ona mai ya pa fonga e le tulu ya ai le lava le ta fio me le lei ia ba tol pa malo mal fa tai ila to pena ina pese pa mau sau pese pa le nganga ia pa malo pa tai e mala tua ia la ngona le tangata ta leni man ba au fo ele mo so being ai la ngona ia vi ia ile tua manu ia ta leni ba pe te fa mo vi ia ia ngata mai le o tar ona ngata mai le o mato mana oi foi le so o Yesu le mai ona ngata i le o mato mana kam Filipo mai Filipo ona ngata i le o mato mana e ole na ai nga kam nga ale lo fole li e fa o pe ole o me o pa ko ya mo spasi silang e va penga pon au binatu ke wole umang fa la unga e ngale ba ga ye le po ale ai pa imsa ili e po iese por kalame de el waku yo ni se fasi silanga de watu fasi silanga ta wa po le wo ba ti ai ngela awinatu pero inga asa mo poto ma ba basa ma na ya Winston Peters ya ma de New Zealand first ola anta oto pe ia pa ia ma malu Samoa o ole ai vivia a lota to sai e fautele ia wala usa nga malo sa moi ni nei o le ana lea o le nei fasi silanga o le asparaile le stories furu au kuso ua a tofa e feino ia sa mo poto ia male fionga ia babasa ma neia Winston Peters ia male baenga fa fai ale New Zealand first ia e talo whaaloalo atuai i le paia o Samoa i so se tu o le aitele o Aukilani ia matafa uma o Aotearoa e a fio mai matala mai au se i momoli le tātou a vei ia ma pātangi sia le lango a le New Zealand First i le pili tau whaofi a le whaipule o te ana tu ono pe on Silvia ia o lo ta oto nei e le pale mene i New Zealand. E toi wha fo i mai si seni New Zealand o tangata Samoa. Ua tali mai le whianga wa wasa manaia o le amalanga uma mai minister ma whai pule uma o le New Zealand First ia e maise o le presidente male baenga wha whai o le whianga ia wa wasa manaia Winston Peters o ia o le sui pale mia o New Zealand ma le minister o le ba i whapo o le malo New Zealand. Ea o lo o fina wina whamnianga mo Samoa man pa speaker e mawalunga ia wawasa whamnianga mo tua asinsina ea na o se amanoa lea mo tātou tangata ma tutua e whairoai e ampatalofa ia wawasa manaya o le nei whairoa inga tāua le asaparai le torsfuru au kuso i le whale o Samoa e le lotoa a le konsula o Samoa i mangele mai tatana le amanoa e a whio mai ai lo tātou atunu. Ia morisi pamtalanga e le whapso tai o le talinga ia te le ai le numera o luatasi, ono tasi balu o whanua. O luatasi, ono tasi balu, ono whanua. Koe loa kasi le alak whakorunga ngopa ulau penkana. O luatasi, ono tasi balu o whanua. Tala noa talinga le olumenga tele ai Edward Puni ia mo nisi me pia tala noi malanganga whaanoano
ia ba ai la mangai le o mo ma ta to fa si e fangu ke al pa lakki lo ko lakku si masingi le e a sau no marka fa si silang ka hua le ko ki kia mi se kia ia pa tai ni sila na fa si silanga ia ang mana panga pa tonga e ka le si mlu ia wala mar pa ponga ta po al malo ta to no ia ai le ia spai vai asa ma se ma mau ta tonu lama ta pai lava ia toa ia tu lio sa ia ala upula vale tu no pisi ala sami potol to tai sel na ia ma na posta un pai atu vale atu to manu ave fane ma tele lo nganke siano ia ma ngano ona ia ai lelo tale no lo fonga fia manjo ofisa le o iva lua tasi lima iva toru o le o iva lua tasi lima iva toru numera ia pete su sa o mai lama ele tolu ona pa tolu hopi o le amidu i Manukau City mo le lei lava ia mananganga pa alo ia o le na le ua to 10 minute tani tu la iva pa talabatu ia Niko le wea wa mai anga wengo le aso uso Niko le wea mana ainga lo fatu ma lo le mapta mai kisa so le fai ka lo fai lai tole lo papa ia lo fatu wat foi e sunga pa penga ia le sio Mikaele tua ia no fano e paka sai pa kura ma no lava pa tai ma te mai ia li mo penga malanga ia pa tai me sini lai manuia sunga pa penga a sio Mikaele ia ma tua ma no fano ia ngan venga pa talo pa tua sunga pa penga ia yese pa vaonga ia ale pa tua ia Doris le ma putai au klani ia tonu ia ngan venga lo pare de Manuel sunga yese pa vaonga mar to ya Doris le pio anga leone e pa ka sa ya manuia longa wenga mo ma no si tino stili le nganga ya wala nga wenga le di ubana winai talo bo sunga pa penga ya tu itonga mar to ya sinika pa tai le mau antu lo manuia mai o lo sa mo pa te tele lava le mose pe lo inga ona le sa lu malanga mai ia wa mato o tu Samoa ia ni spo lo fanga sa malanga mai ia te rone ia lo fa te natu lo sunga pa penga tu tonga le ota mar pa tu ia sinika ia ele e pa ka sa I fa se na I Samoa ia me spo malo la penga renga I Samoa lo fa te natu ia pe la mo ma puta mai la penga pa ia ne tua ia pa mia ne li te vidu le mai le wa balu mi tu ona ta le tu live musica le fia mai ia música mais se vai Eva mai ia música mais se vai Eu leva e fate ai lo mai vai na luenga Se pawa tu Eva Eva mai ia música mais se vai Eva mai ia música mais se vai Eva mai le pese fa luci mai lo tino so o fefete Silia tulena Nai lo me I say si no lo fe Eva mai ia música mais se vai Eva mai ia música mais se vai Wa ya watu Manga ia tuaue banga ile fale kalapu Eva tu io Mafata lo fatu ia mawa mai sa ufangu Eva mai ia música mais se vai
mai ia música mais se vai Eva mai ia música mais se vai
ua i pogo malo e a fio ai le ano ani sai tai anga luma le manao le manu o maau nga manu ua usala sa tui malu filo fio te kiuai e sau i malae le aua fio mai o tō whiga ale tuku sa au mai e wha aki no mea e te whina ngano ai tai tōlo ua tua tau langi ai o le maha e kau tua mai Sanga fili le malae na sa ili e susu ai le tama i tai o le fea ngai ngā ale tama ale mano le ano ali a fio lilo mai a ma o le tama ale ai tuma le tangata o lo ufale le ana ma pe tu ai to finga o le au tu funga sa tui balu filo fio te tiu ai e sau i malae le aua fio mai o tō finga ale tutu sa au mai e wha aki no mea e te whina ngano ai tai tō long matua tau langi ae o le maha e tau tua mai le papa wa mamanu e alala i te i penga mani a male tō awha o lau penga launga e te pola pui pui ai le a fio anga mai ala e alala ka i e tuanga lu o le tali feta lainga le ainga ki tolu a wha pea male no fo ai tu ainga tole a foa o le sa o au mana e te tui a ana me o malanga lanu o la maseu ta akia o aku anga wha pae o lua sa mo ai o aku mea toksina e ai o mafua anga Fale o lolo ulau mua walau ilo ai le masala noa Waingoa ai le malae maale le whaanga o malo o Samoa So o se tangata tata ua o le lalo langi e whainga langa mai O le maota lava o le ano ali i e mua mua ulu fale ai Sa tui manu filo fio te tiu ai E sau i malae le aua fio mai O tō whina ale tuku sa au mai E wha ati no mea e te whina ngano ai Tai tō lo matua tau langi ae o le maha e tau tua mai Tai tō lo matua tau langi ae o le maha e tau tua mai Tavi tula mai fitu biru te o te ale tula iwa o le vi o se o nu e pele le loto sa tu i mono filofi o pe lavo tō whaponga mai ai lofa tene atu mo o tō au kila nei mano tūtua ai o tunu e mamau e mai sipo i sa moa lofa atu mo o tō uma whataro watu po i sunga le li au au tanu wasa a pineru marparetua au lita whai maranga mai sa moa mano maranga manuia manu lu Ioe, lofa atu mo lua, maro maranga manuia, pe no ai po i le lofa maranga le mtai, sunga le ia wao.
Masa pineru marfatue a rita mai se o tō umalama o maua mai tau tua lo fa tau ba lo fa tene atu. O le alosina ati mai merabat a lo fa tene atu i o e mahano rawa fa aptai tina ia ta ele tole pai ali i pele ma le ainga mai Australia a lo fa tene atu fa aptai a lo foi pe no ai foi tanto le lofa malanga le atua to fa o mino lo tau tua tu lunga nei ala leo le radio Samoa su lima i vatolu a mo ya ma no lava fa tai e leo le i lo fa fun lo fa le o ria sa tato wese ese ai ya le po mu tato e pelo ya yo bi inga po le tua no tatu o le e masaniana fa pela tala isi te mio te ya male memo ti noa e o i lo ua fa tau waa ma lo ua ma ai pea fa i tau i le aso ma le aso ia o atunu e mamau tau fai fio ke lope si o tātou atunu le atu Pasifika ea ma le po atunu o tātou no pia e fa pea lau tana e ma fai ele tupe on ta lepe tu la fono a tari tonu tau fa fonga mo mofo i ai lau tana le fai ai sa o lau tana e o na po i silpia umalama po le ase tu la fono mo so lima wa po atu la fon tangata mo lunga no tu mai pa pena to e le matanga wenga ma le matanga wen so le e ma losi ke kala per menga tu pe ai sia ono le fa maoni o le po le tu li e tai mi umo pe mo pe la tana le o le fa maoni to fi matiu te ubana a wai le tu e la ua tala e le isi a toa e le soi fua ma le ola. A tato manatu le lofo le li ima le whaonga ino tatou e ofo ane lato ia o tau tala o le a fia matangi la ua tala tau tala u lato. E oi, a mwhai lama e wha maoni me uma. Ai leo sa ili ai so vi inga po le hase le ai si le fia e le li lo lato. E la ngona lo whatau wa ai lumo le atua. A ma o lunga vi inga o le atua i meo te ngalue ai. O le mito mitanga le o lo ua lato. Mala upu e fai atu a istaimi no fai ai lo a inga mala fa nau le amtanga mai e sili lo wola mativa i lole ta ubadea upu ia tala no ai si o a inga mala fa na mala tua pe la fa no sili lo wola mativa i lole ta ubadea e pa pe umatu po le a ele tau masina se si mal pingano le tua e le pa pe e le a pia matangi tau tala ia ula tolo o lo ngutu mala Bane fa ponga samo. Le tau masina se si malfingano le tua. Ai umatu ia lo wola ma le po i ba au ia mau ia ai ola e ma fa nau pe no pe pola tal mo mona. A se me no fa ia po nga ui po angi me fa nga tu pe tono fa tonga tono le malo tono e kale sio fela. Ia tau ave ala fa na. Ia Lai savali e o le fingo le inga oila. Lai savali o le kali e o le inga oila. Kulang wapenga, pe o ina. Wala utala e mawhai le tupe on ta lepe tu la pono. Wo oma ele papo pato Samoa le atunu uma pe o makula uta i la uba ai mo pai tau pe i le taimi mo le taimi atunu mau ea tu langa o lo tu la e mai ai. Lo ta mwhai ane si tangata milionea e sa o loto mai ia soli tu la fono sa o loto ina ia ile maa losi o le tupe a lai pali mese o le wha maoni bala au le tua tofi ubala au e tato ia ua to tasi ma lo wha tau ma tau wana wha maoni po tu tono le maa lo tu tono le ka le si forever po whiala me mala au e sai lo nguto na o e le atunu sa ele pai ele o ia lau po atam painga pai fo i au ngai fo sa tala noa bi ia le fa pe o pato ai ele se fa fia mi o tonu la no le la nei wa po e fela mente ai si la fia ele tua me o mai samani ai o lo ta oto o lo tu lai o lo malo lo fa mai o mana tunga lilo e ati si fangane tu me oro tupu mai. Tātou baba i le pauta whaasaina, sole. Kangi wha u le nganga. A le ase bai fo. Mana tuara matou sunga whono peno talaina o matou fo i mai. O le bai asa mua fono komiti
fono komiti va so mo ia e de papel spaço se se pielo no wano e abe Australia me sila komiti o fea OSS na para winai lo pata va ia fono komiti ia le so vai aso mo a lona weekend nei vola ila ia le ko vana mare malo America Samoa pe se me fo le e sa bali ai o fai ngo le wave talo o le fono tanga a toa kanana fou e paka asa na vai luaina la tanga rengo po lenga o le sila baenga sa bali mai fanga anu anga iu tu lei o le senta nga o lenga fa mautu iai a o le si baenga sa bali mai fanga tongo nga whenua e lei iu tu lei o ina senta o mai o na leina le la wala matalo o le te o le pauta fa sa ina mena sa o mena fia i loto in vola ko vana ma le malo America tu fa tasi ma le kanesia o e pa ka asa ile na vaias ile na so tu na o ma losi fola o ma le pauta tono America Samoa o le ngata America Samoa so o la langi ele o por si le fia so o le la langi a le ase vai fo e un tato e tu fesili per la ngona e tu fesili per la ngona matango fiel mato matanga naso saba vari mato tu le nata tale lima o saba vari va beau e mamlam tau no na tu ale ta a to mato tano ta bale masisi mato fu me lo kusia te le pauka fa sa ingo fa la au marwan ala po io mai ta bale ua mai lako sain luma te ua kusi wala to la ngona le mele ala inga fa ku ala lua mato ina America Samoa tai aole na o le tampo te atu ia la to la ngona fa la au fa sa ina le tau o le pauta fa sa ina ia pe o ina you to leisa senta ia mato tua alu na tai aole le la ngona se vai alu ma fia o fa se ngana tu tano ia fe e mai vo ta male ia mako fe e atu lo le ngana ke e fala au fa saina ave ia o mai fo ista male fia la o mai masaine te atu le pauta au wana i tango fia me se o alom tu ranga alom pana tantonu o so la tato mana tunatu i le Pasifika le taimine ia o se me mau e fo i lea tangata levanga fiaru ai kengi Australia le tonga ya o le nganga konga le e ka kōr keimingi ya mano e le lei pepe ake mano au pito o singa ue o whantu yo e whekarangi pe a pongpongi ya ma le vo e kau whiorolo lau whakonga pe a whiosa e le ma la magi ki al mone whakonga ya o whantu mano au pito e o mano au pito lau whatai ya o whantu ya o le na alo whantu ia o le na pe o se la ngona le na le tanga tau tonu i tonga nau silfia uman mene tupu ai levan whiaro ai kengi o Australia le maua o ia lenga Watua e sono tonga tonato e join e kengi e tonga over supito ti luas fu tangata maua ngi kai konga ai sueang o koka io e maua le pauta o lona mamafa 4 miliona me maua ea tatou tata noa e o foi te tono o so se po niue o tonga o Fiti Samoa ea marelaro langi atoa o le fesili na iai o le fesili le iai fesili na tono o le tatou tono po ua mawhai o na whatinoina le pauta i to tonu o le tatou tono tono Samoa lai titi e le ilo e lungo le whawhanua po umawhai o na whatino whai e le umawhai na whapepea o na ho atu whapepea o na ho atu i to tonu o Samoa ea whai mai ngārisia ia le ua maku le tatou x-ray po le scanner koe mlai wale le mea uma e or kangalo miki afu mea uma e maua tatou tale noa la le scan le ngaru im tautu le wafu i mea feu whai whai mai i le x-ray ngā maku ngā matautu e whanga kua maua uma mea lai kongor container
O pela waru ia la wala ko kontina. Ia e pe ona turanga o le tiute. O le tiute ia o telefonisi ua maua mai tono tiute. La tau ia o lo tai matali i ngā ruenga ia. Ia. Pe ango whaku. Ma whai are tupe on ta lepe o le tūra pono. E ngā nako aku lau. Whaingo whiar kanga abe 5 se lau. E papel kanga le kike. O sore. E mko atu kutai tien taun le 5 se lau. O lai le korumasinga. Aua ngalo na bala au wina. Ngalo na bala au wina. Ala au le tu ale whai ngar mengare. Pangare. Malore o. Le ki o hoi whai marikusipa ia. Tu punga o mele anga umore o. O ko kahe. Sirilo ko ora matiba. Koe wha mangakua ia. Ulau karang whai na mako ai. Sirilo ora matiba. Lore tau walea. Le ala. Tana tato leino. Le ase kau mana tuna tunga. Toro fitu ta silima iwa toro numera. Le wa solo Pasifika. Ole tala lena iai. Le wa batu ia. Ia kamanga, x-ray nga, e mau ai mei nungo o le wafu. Ia le lopo o whai e lese menga mau mai. A le uwhai me ko e wako e a makanga ku i na malai maanene. E magau kia. Ia, a veo isti. Ia tala no mai po le ase pau tuanga mo tato. Le papeo la kako wako e o ai le maa loo, mo le pari mia ma kurang papenga msi o tato tu. Le ai, ngā lea e le papenga o kako, le peo le winga o le tala. Pasifika atoa, le lalo langi atoa. A le fesiringa iai, na papeo na o tu tonu. Papeo na o tonu o Pasifika. A lui konga le umakau kia, lewa o moria, lewa tau fia, tangata lenga sau, levang whiarwa i kengi o, makuka i o, le pauka. Ia le laua sawa kui konga, na kuroka umpai sa ili ai fo ingisi, ia lewa fo i o moria ai pe ko i ki lusful, polo over lusful, kengi leng ki ke pasika pe on si fia, manu taha so tunu, iam tulang pa pena, tano whae, tano whae si o taha so tunu, ila ua mako aku mako maa ia, ia fio anga te wina me se le lumana e le fontele le yautopa fa ma loi fio anga matu fa ma lo ma fa tai ma loi fio anga i la auto loto tele le faia mo se bi inga ya faia mo bi inga le ni inga wenga le tato faia mo le tua mo lona bi inga tato fai me sidi ia pe ona lofa mai le tu e tato no talatu tato leina pia tarta no mai e tu langa e ma fai ai ia ia wana tu pesili mai pesili ane pesili wa le po le ase vai fo le papel wanga ka ko le ko po e na tala tato leina tato no e on tato mano lo fo le nei po e mana tua ia lau tua me o mele alofa. Ya, soli fo le tula pon. Ya. Lei ase si lunga le tula pon. Money
Wow, feliz me kaele. La tua me ume le lofa e manatua pe le lofa ma de upole tunu e manatua pole ai le manatua fana yo. Los pu pa mala minuto mo te ale tuna iwa tau tua le Radio Samoa su lima iwa todu amo le pa te mai ia ko ia e tunu ya la fionga le au ma fatua ya lili ma lole so i fo mria o lo matua. Ya fa ke la vela u fionga le kaulangi. Ko Hello? Ja, mange foi la ka pule vai mai foi pa kinge foi kinge ngefia. Tai lava le au? O la o le kaukala o sisi ku po sisi. Tai. Ta se wanga i pe kaukala sa mol ka ko ku. Dia lava. Ya, o ke masalo le ko po malai fa fonga le ku. Wa le masingo o le do me wala mai to sai nga le do e le mfanga le mis Moni lava sao no? wala au o kupe o na o malosi ya o ka ko le mo ki ngo po le me e o nga o si sa mo le isa pede Ah, kung wa le fesiri nga. wa le maule ale afo le nga fa di fo le fo on pa de mengi le sui pa de mi Ja, ja. ronga ka le kung kala ngonga foi me wala o ia la ngonga o nga o si sa mo foi le ro ko nga me le o ye de me re fa ka kai de wa Ja, ja. e fo ko ngo kul na ro fa Ja, moni ka lava. di pung si la won mla va le a Le la sa unge pa onga. Ah. nga Ja. ya a si le fo o le fi e le sai ka le nga ala kuma me ma wal ko foi mai ala ki ke o mal ke mi ya Ja, ja. ako sa ko la ka fa fe ki ke la nga muanga ko pa i ka nga pepa ya nga ko pa Mau wa le. Ah. ole Kau nga be sa olo lok. ai aku so le pa o m kwa le ko ka ko ngal ka ko ko Ja. ya vai i le ka la nga alus ko se fa ingai fangari o kori vai me o manga wa le se o se fa ingai le mo i me Mau wa. ewa Ko ki ki a fi anga uma bane le pa i ole tunu. Ah. ya o ko nga me Ja. a fi anga uma mai sa nga i la u kai mingo waru fu sa mo le si vai kai mi fu singa le va Ja. o sa wa fa la kala le ma ko wa o kai a fu club a po le m fa nga wa ese le me la u sa mo la u fa kengi ma kai la i ki u Ah, kung lava. Ma Ja. ye sao no. ala o vai ya Ja. o la fo ya u yo wa ko i ma ko sorry eu fa ma ngi la na wa o fa kengi fo ile eu ma kai la ki fo e ku kulanga lai Ja. ma pe o vai nga o fo yang kula ko fo yang ngi vai ka Moni lava. Sao no. ya le me le ma wana de ki ke ku la isa nga vai ka Ja. E pa ala pia isi makai. Ah. yo me ka ma fa kengi la fi si ma kai ko si ma kai Kung la. O le pa maun. ko dai fa ma ngi pe nga sa ngo Ja. le le lo la ma ki vai le nga lo la ka va le Kung la ba sao no nga le au. Ma ro. awa lo la ka le nga o yo la o fionga e le ngi o le ku i pe le ya o ka ho fe de ya Ja. Le le ala e ba lo le ye. le so e ba lo ye ya Ma ni la. o ke fa sa o inga i la o fionga ka ko Ai. wa ma kwa ka kia me lo ka ko ko Le lo pola se vai fo. O le pa maun. O le pa maun e mo ka. E o mo ka nga ruenga o le pa maun. Pe ya o pe ya la ka le mo pe ko. nga lo nga le ma wa Io, o ma fai le tupe ona tikina tu la pono. Ah, ava ko la la fa se la ngalo ku la pono. Ah. ala nga la sa wa ku si o ka yo me de nga o mo lo langi o le o Ma ni la. Boni sa no. Boni sa no ngale. Ya, ai. ya pa wa le me ngi fai Talo le. yo le ka lo No, si le singa le i me o mana. yo marukia sa mo yo nga oro Ma ni la. ali le mamanga nga ngalu Ya. i faari ia fa pe nga mau ai ngi ka ka le fa de ma ko Ma ni la. yo
tai. Ia, kako kauanga paula le vai fōwhai kako. Ia. Kako, mōri ka sanga mōri kako kungu. Kongu la. Mau se kungu whire mū mare. Mare ola fia ola sauloko. Sauloko. O ne ini me tutupu mai e ne fia whaafafonga tu iai tātou mwhaalonga tu i atu nua mau. Ia, wāna mea ngai o e kako. E le whapea pero lau kako. Nia lawa, saunanga le au. Ia, te kako vai a mawa le tuki le unga kang kwari whanga moki. Ia, whai ngō fia. O fia ngā nanga e se le mawhau marwhai ai la wola. Mo vale, langi malalo, langi lai sabari e. Ia, la wukui. Makau kia. Mahalo pa tai. Mahalo sia kurunga. Tai lama. Kulkalame. Au mata ngō fia fōne. Tano ne fia fia. Ia. Ai lofa te atu mo lua mar fatu ani ni man no falo mo ni fo mano longa le po le au. Ja, alofa ke le aku ya ki o pe. Tai. O fo i le ainga. Pe do ai mal kinga le ainga mal fanga. Tai lama. Ja, fa fo ya vi inga le ku so le ola mal malo se lo mfai nga. Tai. Fa a wo o ki ke mo fai ba masaki kai ko. Tai lama le au. Ai mo le kwa o lo fanga sia wo ki a kongo le o. Kenki kia le pakare a konginga. Ia, o nuia. O leva o kere koe whalonga kuri si ufonga o ki a kong. E mata no le pora sa. Ia, e mai se foi o lau maku kua. O pato lili. Lau maku kua kako kulkalame. Ia, tai. Ai kengi ki o. Pera pani. Nge o. Ira loi o neanga. Ia, pera pani. Pera lo fangi. Tai malie. Ikire o peri o yo. Ai foi o. O ngai kai. Ia peri ya o no seu ma. Ia peri ya kau. Tai malie. O permita. O yo pisilo mo ko permita ma. Iptau. Ingo. Iptau. O ipukau. Ia lo fukele aku ya mai se foi le kama ko ya vai pua. Yo e. Mai au ma kua ngai le mfainga misi po kalame. Ia lama. Ia ai. Alo fa ku so ya. Lai anu ale pasi ka mo ngiu ka pua. Nga ngiu ka pua. E lai pa me lai pa ngolongo mai lo si ponga maka ngofi. Ole ma keri ko fe lai mare. Mare mal ko. Ya la ho manuia la o male. No fo pa tai le au. Ya fa kai kere kai ko fa muere ko ngai po la ki ke ka ko fe lai fo se lo malo mo iruma. Pa pe nan fai tai lava tano mata ngofi. E alo fa tu ni manuia po o lua man no fo mo dia mano longo le po. Ia fa tai, ia fa soi fua ia o lua mo le po. Ai soi fua. Soi fua ia. Ma lo na mana sai mai ta no fa. Ma lo na sai mai ta no fa. Ya, ta lo fa la la usunga la o po la wa fiona taito. Ma lo so ra mo no fa lo wa mo le ma lu lu ko ko. Ya. Ia na malulu an me sio manuia la va de lo fa male angan le mai o le tua. Ia re ri pa te na manuia o man no falo pa tai o a bela que el malu ia o uma foi e o atu e o mono o la so tinane la so por la so tama. Ui, era nga wale so kwa kama. Sí, pues vale. La para le para lo to china le aso na tama. Ya pa tai. Besida ya udia to marfisia na so man manuia mai le. Tai lava. Ya ai se fa ya tsina na ngona ya la po ilau. Tai lava. Ta upune ya sia. No la no ya. So wa la ngona. Pa wa la ngona ya tsa. A le whaamaon ia tangata o lo tutui. Nā, kongo. Nei mea e whai. Ia e mai mau ale taimi. A wā pa a tū tangata i le tofi o lo tofi ai. Nia la. E ngā lue i le alofa ma le whaamaoni. Ia e tau ona whai ngofie mea uma ma maua nei mea. Ma nia la. Ia ai o tūlanga na ia ilo ta italanguna. Ia ua pe au na sau noa nisi. Ia ua tele le mei Samoa. Tele foi tangata wa mali liu. Mali liu ai. Ia a olea lava e watu wa. Ia pela le fisiri. Ia e whaafefea ona a wala. Tonu lava. Ia pela o le pe linga mai olena maua ia
ai se ame sa idi umi ai na wa maua Ia. pa wa me anu loi ka fa ngaka a Loko roma ame no. Ioi, o lo lo kere fore su e anga wa maua ku aba ku sa wa ame no le farpui. Maurele. Ia o ai fo ia maua ave a o ai fo ia maua ka mi lo ka mi lo angi mau me fai. Ia o sio wa nga manga ku a. O le fa maong ia ale fa maong ia ma lo fa ka ko ku. Moni fa maong. Ia o le me ala le fai e sa o kulava pe nga esa ngo. Ia. O ma lo le kupe. Ia. Ia o malo le kupe a o le mango malo le alofa. Ma le fa maong. Ma maongi nga whakauko ai ngā ruenga au. Tono lava. Ma ni le sau no. Ia, e paunga soko ika ma tango fie. Au, ia. Tango lango e lau. Tai lava. Maka upu ea fiasi. Ia, mori nei o lo whaanga. Ia, alofa atu sia ma, sia whanau. Tupe ma, nise ma si whanau. Pe fo ia kopo ma whanau, o ni ta fo i mauta ulu ma whanau. Ia se au tamai Australia, lo fatu mo utou. Lo fatu mo si unu o sa po e fale aliri, manuia le aso tamai a te utou uma. Ia fa pe fo i se au e kalesi e pele loto. Ia le PIBC, Glen Eden. Ia alu lo fatu mo mata fale uma lavo le kalesi. Ia lo fale atua marutia pele soifua ma le ola. Pui mai fidi whaintare nei o langa. Ia o si alofa atu foi mo o teito. Ai Ia lama. mai si o fartua, mai si o whanau. Ia alofa po e princesa le ara po markai au po e. Ai lama. Pisa o mai la po kiuke. Ai lama, solo au. Ia, Wa mai ua tupe, leifa a mai tai, a tupe mo se on fartua man no pa. Ia, manuia la Ia. fatai le Tai, po le. tai, po Sa lo ma tele. fero ai po i, sa ma fero ai po angi ma ko pesi. Ai, ia lo Wa fatu po ia. angi o ma ko pesi. Pesi, Ia o ke ma- arwa ma- ma mori ia o lo fa. Tai, pa man lo sin ngar venga de li. Io, Ia lo fatu mo e man no falo, ana Ia dia fa foi mano pena longa foi. po, mano mo Ia faso. na foi taito alo fatu to fa ia so Ia fa sai fu ia, sai fu ia. Ma lo na bran sai mai ta lo fa. Dara para para kai ko para la o para ko kaulagi maro sai fua. A tai tau ma le fartua ia tai mani, wa me o lu ma lu ba le fa fonga le tunu. Magoia pa kai le lo pa le ko bange la opción al sunga la. Ai lava ia, ma no nai manu ia o lua, ia ne li ia mo le no. Pa kai moro mongo kai ko fa kala kupea. Ia, Ia alo ese ka ko nge be pa le kong be kupo le tai. so kura fongo. Ngi fora au fa sainga be fa penga balwanga be fa penga. Ia alo ese nge be se be fa kupo le so kura fongo ba bawai. Le fa le pui be fa penga. Eska ko pele sa boa. Tai. Boa le uska e fanga ba kua. Ia lava. Abe ese nge be a le uska e ba kua e so kura fongo amba o fa pui. Na Nge no. kura fongo nge be fora fa sainga be se nge be balwanga be fa penga. Ba kai foi skabaya le abu sa ngwa ba ka go fie ba kinga ko ba kungai. Tai. Ia la fa so ku nga kai ko mal para lava. Ia, alo le tano. Ia e mo a fo ile minuto o lo fa anga mrengang fa no lo tau. Ap kai ko mbolo abango. Bomboro pa ko sungar fa penga sa kla le ba ese pa ko alwo fa mren fualo. Sungar fa penga ka wala pa ba manta mren fualo. Sungar fa penga Filippo mbale ku ka sungar ka singa sereka. Ape sungar fa penga liba sef Filipa. Sungar fa penga ba elen bakiva mbal fa ko crash. Sungar fa penga ka Filipa mbal fa ko biaba. Ape sungar fa penga si pa barika. Sungar fa penga fingaso karsanga. Ape fumbao karsamba lorosiu. Ape da pacho fa lumba ranita. Lo fanga bakwa ka sefu ka ba de pe bika nga pa ka la ba kai ko mo abango. Alo fa tu mo lua mo ia ma lo longa po.
kai kono fa anga fa penga fa la sunga le dia wa. Joi fuai. Pa sai fuai. Ma no la mo tato bala muri le ma ngang fa no ta ro fa. Ma no sai fuai ta ro fa. Mo la no sa no mai. Mo ta no fa ya. Tonu e ma tato fa so ma no la fa tai la tonu mo mai no ole na. Pe la ba nga ia tato fa so. Ya, tu fisili pe la ngona fina ngalo le tunu u mo tato manatu. Ya, ele se me lilo sil fangaro tato tua, tato te ola vai tato te bala au le ni. Mamana tua ai sa mo pe po tai mo te bala au tua. Ai le fa tunu ina mano tato tunu le fangaro na tofi. Ya, pa pe na lava tato au mau tunu o mau. Ya, o lo talo mai fo ila to, talo tato. Ai mana tua pe sa mo le tunu e pele o to pinangano mo tato loto wa tu sili la ngona e sono po manatu le lopo le hase tana pai to titi au le tu ba lama bayaso o masina e va pena lama alo spa inga le mo mai pe on tanu mai ni so le tunu la lama mo ai al sili po o faile po to sa mo po le melo o ki liva ku container ni so tu rang va pa pe fean tau nuu sa mo o le pesili lava ne o le tau ave tatou pa pe fea ona tau nuu sa mo ai pa pe fea na ese mali tiute ya ma pai mai o yai fo ia me pu aka pu e alua lo umon me lai kungor containers ya ai pangane ya na o le tu lava ile spa masino ya tatou wo ne ni e a me tonu ma manui ai me uma ma fa ani ia o me tonu ia ma tātou fia ai, mana tua pēr sa moa i le atunu e pele i o tō whingalo mō tātou loto. Mai anai whaasisilanga, whaapi sinisi ia, minatsi na musika, tātou tau mawai ai whaapitai tēne lava, la tōn whaasoa mai whaamria le tua i mano longa le nei pō. Nisi pō whiangai mawtianga o ngase o le tino, ia iari whaamano longa le ri lo tele o lo whaatua tua te mano loai. Nisi pa o aingo whiangai ma whano noanga, o nisi pele i maputanga mo sian malanga mariu, mai se le nganga o le rii, lo whatene atu teito mo tōna mano le tātou tunu. Lo whantu, Dero ta mai whaputai, nau mau atu e patis mai, so Dero ta mai mana ainga, lo whatene atu whaputai mo whamnianga, whaputai lava, whaputai kisa so le whai mo whamnianga, whatu mo mana ainga naitu la lau papa, ia moni lava, pena lava tātou, ia tātou te o lava i le lii, e moni mpa maoni ai mea uma e whaptai tere lava, kisa so le whai mo le feedback, matulanga pa pena, me sole a tōra tātou tunu, mātango fie mea uma, ia, whai walava e tāpo ia i manunia, tam whanau sa mōlo o whapena na ngāru lue, ia, o lau tāpo inga e manui ai, mune a tōri whamanoma whaptai la tōra tātou tunu, na mesa na whingarong pa ia ne tua whanau noa manu, ia wasa moa tai au pa malo mai anai fa salong pa pisinisi musika tatu tau mai malanga fa lolo pa tai fa fong mai lo to talia ino lo fa tau vai mota malawa tono lo sa pa pengan vengo atu no mau mai lo tu sai le so tatu mia. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampania le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti tania foi la tofa le tonu tongi e talafo mo tatu cashback a tatu lima se lausi aga iatu le lima afe tala fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera all watasi o walewalu fitu lua pe a mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu citycars.nz Sunga o whenga whakau e lo kawa le whau maunga Max Ila. Se inga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea e mau aiso skoi ngā meg ma pa uka awari. A ole me piko sidi. E ngā le lua li maka aladwa i aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta awale ma pa utau ngofia ya New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ainga ta awale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia.
Se po Mario so felice me ka le poi vai ngone po su lo minute ona ta no ni July spolo pamni me la fa sa nga sa mo mai sta tua ale ona ne po le spai vai asa ma se mau la ngona la ma fa mo la no to teito poto tau tai se la na tu ya mai pa mo la vai ma te lo nga ke siano ma ngalo la to ona sia pe tātou le pēr pani o le pinangano leo lo tātou tua a lofa te leanto pēr labo e maua me lo whātau waa au ki lani manu tūtua o yo atunu e mamao leanto Pasifika si o tātou tunu sa moa a lofa te leanto mai lo tusa e le liso tātou manuia malo longa o le nei pō whāpatai lau tāpo inga sa moa ma leo le loto po i marifia le ainga i lautou tapo inga lautou maputa mai lunga le apia po linga lunga le YouTube channel lofa te le atu whaamria le li malo longa le nei po tia i tātou i awa lofa le li mo i file muto whaelo nanga le li ala whae li tae au le manumia o linga pe tātou i lona lofa malona nanga le li whaaptai a epa ba ai moli whaaptai tai moro whaanga le umawatu kisa sol pai whaaptai ria le li malo longa le nei pō tātou wheroa i pēa e se aso i luma i le lofa maranga lelo tātou tua una tātou musika tāne tu lai spulu tātou proklame a minatu e langa ngana perotania Universal Church i au nanga i toi whedo tātou proklame e le tai aonga i me wholera sunga le li au au i ata vai meni morona awa ai pēr masani ai ia tau te maputa e mesu leo pengat venga au lia le aso paraile taito taloto le au na soifua ma ia manuia.